Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí beca beci zoruriyotor hóbor. Ek uggúa báiye de asé, añárar uggúa Rohingya báiye ekkán mesej loi aiccí añí. Hás gorí onora asé, e bái uore foóñsai diba mesej gán. Aijja ruzar modde de asé, 23 taríkka ekkán vidiyo tulle bái híbaye, añárar Rohingya maiyafuaindor, maiyafua duwa, endilla naser, endilla naser, nasite nasite kuare biyuc ói fori giyói. Ar nasede thaimor modde asé, matá hór nái, kessú nái, mane ki beci hóraf dahá zarbo, nizere nize thík gorí no fare, héndilla ekkán vidiyo de asé, aijja 23 tarík ruzar muúntun ruza loi de asé, vidiyo gán de asé, tuñí Facebook ot tuillo, bái uar nam Ayatullah MDW, motolob Monduriya. Tóile Ayatullah Mondu, añí onorálla foto tuti ainní, ar vidiyo gán de asé, añí onorálla muúntun aní. So, aijja 3 dinor modde vidiyo híba 1000 or uore maincé share goijjé soya. 1000 or uore maincé share goijjé. Hás gorí añár vidiyo yián 10,000 or uore share gorá foribó. Kiyólla? Bái híbaye fafain ar héndilla aró bái enne tulibálla sar ebong tuille de bái ennore fuazar de, meherbani gorí vidiyo taratari delete gorí felo. Ruzar modde hás gorí mor báiyain aró añárar zator maiyafuain endilla zendilla niki hono mane ki beci bissiri dahá zar, beci hóraf dahá zar de surotorore. Ayatullah bái, tuáñre homot de, mui tuáñre Facebook or modde beca beci call maijjóm. More maincé call mare, mui honikar call no tulóm, kiyólla mui online no tákom. Hétolla buli mui nize baze onore call maijjí, Ayatullah bái, tuñí mor dhoóñr ba cóñço. Mui tuáñre izzot gorí homot de, meherbani gorí añár mesej yián fúni mottor tuñí vidiyo ba delete gorí felo. Ar Ayatullah hoóidde foibare ze honikka sinor, tuáñra faiyó de dikná añár vidiyo ennán, Ayatullahre fún gorí di, onora asé vidiyo yián delete gorí felaibo. Ruza macor modde, ruzar modde beca beci ruzar lai, mane ki betala asé. Vidiyo ziyán íte upload goijjé, meherbani gorí mor báiyain, e foto soya foibaya. Ibá óilde Ayatullah, Ayatullah bái, foibare sinor dot, onora honikkiye foibare sinor dot dekíle, onora contact lombor táke, onora contact gorí, foibare foron call marire onora de asé, vidiyo gán lama felaibo, meherbani gorí añárar duwa Rohingya bóinain, hás gorí de asé, óito fare, maiyafuain híte sine, híte ekkán hono kenza faiyóbo, ar tui vidiyo híyan tuliyare kenza furai giyói niki, are afsus báiyain, hín ki goró tuáñra? Tuáñra maiyafua uggúa daga di híballa dua goró, añár hotá óilde. Híbar vidiyo tuáñra fosara tosara vidiyo ziín asé, zudi social media dali dódde dekíle, híyan tóile bodola loi óigiyoi. Híndilla uggúa hotá asé niki báiyain? Ó báiyain, onora vidiyo yián, hítar naser de vidiyo yián 1000 zehón maincé share goijjé, hítalla vidiyo yián de asé 10,000 maincóttu share gorá foribó. Meherbani gorí vidiyo yián mazé añí like no sai, kessú no sai. Share gorí bade híte fafain, hítar bondú bandób, hítar maa baf, hítar egana gucciye fafain. Aijja de asé, añárar Rohingya social media modde Rohingya báinne kúlile mottor vidiyo híyan deker, ruzar modde, ruzar lai beca beci thík thák gorer, hétolla buli mor báiyain vidiyo yián share goró, Ayatullah bái tuáñra ar motto hoó, tuñí meherbani gorí añár vidiyo yián faile, vidiyo yián delete gorí di felo, añí tuáñr bái Nur Kamal, Insaniyot TV channel ottún. Hotá buijjó né? Onore hoóidde ar motto vidiyo híba taratari delete goró. Ar Ayatullah hoóidde Mondu foto deikkó de foibare sinor dot dekíle tuáñra foron call mariyane vidiyo ba lama felaibo, vidiyo ba endilla bura, endilla bura, hono kessúr fatta sára. Nasite nasite maiyafua dine kuare biyuc ói fori zargói. Ar beuda maiyafuain hín naser de ere, mane muúntu vidiyo goredde, ítara vidiyo nize baze gorer. Are afsus. Ín keén óibo diya, ar hín endilla vidiyo tulile maincé añáráre attack ó goré. Hétolla attack goillé goró goi no mor bazi ól, mui hono ere foto no anom, vidiyo no anom, maiyafua íbar. Otoso ze tulle tara ID ba diyóm, onora hítare call mari faribá, sinó ba, onora fún gorí faribá, vidiyo ba lama fela farle beca beci suwab óibo. Mane ki, só din ottu guná hama felaiyó. Tóile yá óile suwab hama farano só. Íba share maijjó, yá íba share mari tar hañsé foóñsai do. Endilla share gorá foribó vidiyo íba zendilla niki híte foijjonto hítar egana gucci zediggín asé ítara bekkúne faben. Tóile báiyain cúkuriya, ín de asé beca beci luksan ói zargói, bura ói zargói, aró din din goittén saidde sirif mane buraittún basabálla, mane ki hórafottún basai de asé, sóiyi modot asé, maincóre de asé kessú ham cíkabálla. Nofarir, hás gorí cúkuriya, onora bekkúnore saiyó de báiyaindóre, onora share maijjó de modde onora beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar motto hoóidde Ayatullah bái, tuáñre añí, tuñí meherbani gorí, meherbani gorí mor bái, e vidiyo ba delete gorí fela, zene fare héne. Ar Ayatullar fuaijja fuain tuáñra añár hotá yián fúnot dó dekíle, Ayatullaré foron fún gorí ane, ze zontú fare héntu fún gorí, to onora ze mane ki miçá zubane, Rohingya zubane de asé ítare, onora buzai ne vidiyo ba lama fela farno só mor báiyain. Añí ítare already call maijjí, te call no tuler, hás gorí. Toi cúkuriya, añí foto diyí, onora foto soiya, e fuaibá. Deikkó né foto fuaibár, e fuaibá, ibár nam óilde Ayatullah, ítar Facebook ID so, Facebook ID ibár modde goli call mari ene de asé, onora ki goró? Hás gorí fuaibáre video lama felaito. Añí onora video saibálla no hoóir, meherbani gorí onora video ibá no saiyo, hoilar bazi ól, amar tañttu guná óibo no. Onora please video no saiyo, hítare call mari video lama felaite fare na so. Ok, cúkuriya.